Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára nizor koumoré Diyobondi moslok, Diyobondi din, ze din niki Allar dinor uzu nisbot goríyoré manúic ókkolóre dórai diyé, Allar din buli hoóir, Allar dinor uzu nisbot goríyoré. E dindari yíanor asól cehéra hákikot nizor koumoré dahái dibálla bóliyoré Diyobondi akaber ókkolór kitab ókkol loiyóre, ítarar kitab ókkolór mazé ki asé dé, hákikot keén dé, yían dahái dibálla bóliyoré añára ze kitab ókkol loiyóre cúru gorír, e foóila uggúa kitab loiyóre cúru goijjí dé, ze kitabba nam óilde Arwahe Salasa Hekayete Auliya, lekóiya óilde Acorof Ali Thanwi sáb, zibáye Behecti Zewor hoiyóre kitab leikké, e manúic íba, zibáre Hákimul Ummot buli hoó, Diyobondi ókkolé ítara Hákimul Ummot buli hoó, Mujaddide Millot ó buli hoó. Mujaddide Millot mani dinoré tojdid goróya. Baharhal, e dindari yíanor, Diyobondi din, Diyobondi manhaj yíanor asól cehéra hákikotoré dahái dibálla bóliyoré añára dase tarár akaber ókkolór kitab ókkol loiyóre cúru gorídde. E kitab ókkol yíanor mazé hákikot ki asé dé yían, ki Allar dinor uzu dawot, náki oinno kessú, Allar dinor nam diyóre náki kufur cirikor uzu dawot, e yíanoré dahái dibálla bóliyoré añára ítarar akaber ókkolór kitab ókkol loiyóre cúru gorír. Toi aijja ze kitabba loiyóre cúru goijjí, kitabor nam óilde Arwahe Salasa Hekayete Auliya. Tóile añára cúru gorír yíantu, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Tóile ze kitab loiyóre cúru gorír bóli hoóir, ze kitabbar nam óilde Arwahe Salasa, lekóiya óilde Acrof Ali Thanwi sáb, zibáre ítara Diyobondi ókkolé Hákimul Ummot bóli hoó, ummotor hákim bóli hoó, Mujaddide Islam bóli hoó, Mujaddide Millot bóli hoó. Toi ettór uggúa hásti endilla, ettór dhoóñr dhoóñr alkab ókkol diyé dé, ettór uggúa hásti e kitab leikké dé, kitab ókkol leikké dé, ítara dawa goré dé hoó dé 1800 hotóba kitab leikké. Íbaye bicí dhoóñr dase hédmot gorí giyé goi dinolla bóliyoré. Toi hon dinolla bóliyoré hédmot goijjé, yían dase onorá ei kitab ókkol iín boyan gorónor baade hákikot onorár muúntu zahér óibo, iín ki Allar din náki Indiyar manúic ókkolor banaiya din, Allar dinor name manúic ókkolore dórai dito saiyé, manúic ókkolore Allar dinor name e din Diyobondi din, Diyobondi moslok yían dórai diyoré, e kitab ókkol iín dórai diyoré, manúic ókkolore Allar dinor name dúka diyé. Yían dase onorár muúntu zahér óibo. Toi yían zahér óibolla bóliyoré ítarar kitab ókkol ziín asé, iínottú hámaká kessú zolok, kessú dase, hákikot zahér gorón sára onorá dase zani nofaribá na, tálla buliyóre kessú yíantu hákikot zahér gorí diya zar. Táki hákikot zahér óiyore yían buzí fari, siní fariyóre, onorá Allar din adde, Allar banaiya din adde, manúic ókkolor banaiya dinoré forók gorí faron fán. Tóile hékayete auliya hoiyóre, buzurgó ókkolor hékayot hoiyóre, kissá hoiyóre, toi ze kisságin dase eçé kitab ibár mazé joma goijjé, íin ki, ze auliya hoiyé, auliya ókkolor kaháni náki woli dase hákikotor mazé woli dui kisím asé. Ek kisím óilde Allar woli, ar ek kisím óilde cóitanor woli. Endilla Allar woli adde cóitanor woli forók gorí faribólla buliyóre kitab ókkol dase ulama sunna, sunnotor alem ókkole kitab ókkol lekíyore giyé goi. Ér bútottu uggúa kitab mochúr maruf, ze kitab fán ki Imamul Mujaddide zobanar Cékhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdussalam Ibnu Taimiya rahimahullahu taalaye leikké Al Furqan Baina Auliya Ar-Rahmani wa Auliya Caitan hoiyóre uggúa kitab leikké. Toi e kitab fán mazé woli ókkolor, Allar woli adde cóitanor woli honnún, yíanoré dase forók gorí diyé, tamyiz gorí diyé, manúic ókkole buzí faribólla, zani faribólla buliyóre asán gorí diyé. Allar woli honnún, cóitanor woli honnún, íinoré buzíbolla buliyóre asán gorí diyé.